K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Tojo'aq relikeb' laj q'e naq li x'ánjel li Qaawa' kixk'ut rib' chiru laj José sa' xmatk' ut kixye re: Waklin, k'am li k'uula'al rochb'een li xna', eelelin ut ayu Egipto. Aran wanqat chaq toj laa'in toxinyehoq chaq aawe, xb'aan naq laj Herodes ok re xsik'b'al li k'uula'al re xkamsinkil. Naq kiwakliik laj José, kixk'am li k'uula'al rochb'een li xna' ut sa' ajwi' li q'oqyink a'an koho Ejiipt. Ut aran kiwank chaq toj reetal kikamk laj Herodes. Chi jo'kan kitz'aqlok ru li xyehom li Qaawa' chi xtz'uumal re li propeet. Ejiipt kinb'oq chaq li walal. Naq laj Herodes kixk'e reetal naq kib'alaq'iik xb'aaneb' laj q'e, k'ajo' naq kichalk xjosq'il, ut kixtaqla xkamsinkil chixjunileb' li k'uula'al li toj maji'eb' aj wiib' chihab', eb' li wankatqeb' Belén ut sa' li xsutam, jo' chanru kixtz'il rix rik'ineb' laj q'e. Toja' naq kitz'aqlok ru li xyehom li propeet Jeremías. Ki'ab'iik jun xyaab' kuxej aran Ramá, yaab'ak ut tz'uyink chi numtajenaq, a' lix Rakel li yo chi yaab'ak chirixeb' li xkok'al ut ink'a' naraj q'unb'esiik xb'aan naq maak'a'eb' chik. Raatin li Qaawa'.